Mapumaia Samoa I whaau mga luenga o le nei aso. Maaola le whatotoa, maaola le ngā lulue, maaola le onsai. E o maia se I o tātou tāpua I atu I le atua. A o le nei, I au tau whaamangalo atu, ma whaamawhanwhana atu I le nā tangata, ina nei tō whatu moana ina o ia I le ti ngā matua tele. Se o tātou te tālo. A nganga pa I ae lo mātou whisoa soani sili, e tonu lava ma le lei mea uma ina ua mātou mautinoa. Lo auai mai le nganga pa ia o la ua fio le ali ia I le mea nei. Mātou whai ai le nei sauninga I le ava ma le mi ngao e te tau ai. Whai a fo I ma le wha maoni. Ma ia tele ai pēr se vi I ngā o la ua fio. I lo lava suafa Jesu Keriso ua mātou wole ma te talo atu ai nei. Amene. O le whaitawina o le tuspa ia, o le tusfilfilia ma le whenga inga tuai, ke nese I lona mata upo e whasfun ma le lima, o te whaitawina le whai upo mua e whapau mai le whai upo e lima. O a fionga pa ia lo tātou wali. O na le mawhai ai lea I o sefa o na ono I luma o lātou uma na tutu mai I o na luma, o na alanga ai lea o ia, ia o ese tangata uma I a teau. E le I tū mai fo I se tasi a Iosefa, ina ua whaali o ia I ona uso. Wana tangi fo I maleleo tele, o na langona ai lea e tangata ai kupito, ua langona fo I le ainga o Farao. Ua whaiatu Iosefa I ona uso, o au o Iosefa, ola mai pea ea lo tama. O na le mawhai ai lea e ona uso, o na tali mai I a te ia, a ua matua atu vale I ona luma. O na whai atu ai leo Iosefa I ona uso, I nā so maia I a te au. O na lato so mai ai lea. O na whai atu ai lea o ia, o au o lo o tō uso Iosefa, na o tō whatau mai ai kupito. O le nei, aua nei ti ngā o tō pe whai mameleanga I o tō manatu. Ina ua o tō whatau mai I a te au le mea nei. A wana a wina mai au e lea tua, e mua I a te o tō, e whai ma whaola. O le tusi filifilia mai le whenga inga fōu, o le tusi Paulo le kalesia I Korinito. Lua le Korinito I lona mata upo e lua, o te whaitawina mai le whai upo mua, e whaapau mai le whai upo e sifuru ma le tasi. Sa whaapea fo I lo ulava manatu, o te le toe aluatu I a te o tōu ma le ti ngā, wa a whai o te whaati ngā I a te o tōu, po o aise na te whaafia mai I a te au. A whai le o ia ua whaati ngā ina ia. Sa o tusi atu fo I le alava mea I a te o tōu, ina ne I o aluatu, o na whaati ngā ina lea o aue I la tōu, o e ua tatau o na o oli ai. O te wha tua lava I a te o tō uma, o lo nei fia o le fia lea o tō uma. A wā o le puapua ngā tele a toa ma le atu vale o le loto, na o tusi atua I a te o tō malo I mata e tele. E le ina ia whaati ngā ina o tō. A ia o tō ilo ai lo ua lofa ua matua tele I a te o tō. O le nei, a whai ua whaatupuina le ti ngā e se tasi. Ua ia le whaati ngā I a te au na o ai peitai. Ina ne I o whaamama whaatu, a toa ma o tō uma. So ia le whaia se tasi mea I le nā tangata. Tau lava o le nā sala na whaasala I nai o ia e le tō tele. A o le nei, ia o tō whaamangalo atu ma whaamawhanwhana atu I le nā tangata. Ina nei tō whatu moana ina o ia I le ti ngā matua tele.
O lea o te ai o ia tua ia te outou, ina ia wha mawina lo outou walofa ia te ia. O le mea lava lea na outusi atuai, ina ia o wiloa le wha ilonga ia te outou, po ua outou ana i mea uma. O le ua outou wha maangalo atu iai se mea o au fo i lea. Wa a whai ua au wha maangalo atu se mea, o le ua au wha maangalo atu iai. Ua au whaia lea ona o outou i luma o Keriso. Ina nei ole ngia i tātou e satani, a wā tātou te le vā lea i ana tong fiti. Whamanuia te le mai lea tua, i le whaitawina o lana awhionga pa ia, ia whaapupula mai, ma whaasulu mai pēa e lona nganga, i outou fina ngalo ma o tātou lotu. Ui ngalo loto ma le tāua upu e pei ona whaitawina. Ia iate ia pēa le vi inga o le wha manu ma le pule au i mea umalava. Nei e o i le wha vavau lava. Amene. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le anganga sa. O le a maua le matua o le launga i le tusi sa whaitawina, lua le korinito i lona mata upo e lua. A ua ofilfilia le whai upo e fitu o lo iai nai upu na e whai mamatua o le launga o le nei afiafi. A o le nei, ia outou wha maangalo atu ma wha whanawhana atu i le nata ngata. Ina nei tō whatu moana ina o ia i le ti ngā matua tele. O le manatu au tū o le afiafi le nei, fia whataua ina, e tāua le tatalo mo le whaamangalo ina. E tāua le tatalo mo le whaamangalo ina. Samoa e lua lava i tū te tele o lo tau muwhai le apostolo e whailoa ma moli atu i loto ma whina ngalo o le kalesia. E pe ona ia whaafai ina ai le ola whaaleanganga o tangata korinito. Mua o le ao atu o le tāua o le tatalo. Lua o le langona maua lalo. E iloa ai e le tasi le loto whaamangalo i le tasi. O a upenga tāua nei, sa whaunga le apostolo e whai maona talita. A o sana pelu maai, e oso whai ai le mae a ma le te o tangata o le kalesia. Ilana ngā luenga tala. E pei e mapulava le apostolo i le tatalo i le atua. O lana wheso ta inga whai pea lea, ma le ana le vala au, na vala au ina ai o ia, e tala i le tala le lei. O le ala fo i lea e musu ina ai o ia e le anganga pa ia o le atua, ia whaia le mea sili. Ia whaia le mea sili, e iloa ai le manu malo, ma le whaaya ina muli ane, e ala i le wha maangalo atu i e o anga le anga mai. Ma o le autu lea o lana tusi wha mawhanawhana, ma le alofa e pe o na wha mawina i le tusi sa whaitawina. E atangia ai le whesotai anto le apostolo i le kalesia, i le whesotai inga whaatama. O apoa inga, matima inga, ina ia mau popo pea le kalesia. O lana wha mamafa, ia lofangia le ua solitu la fono, ina ia wha mangalo ina. Tangata o lo whai pea masasa i le kalesia, ona o le te ia o ngā paulo. Ai maisio le tangata na ina ia le apostolo ilana tusi mua, ina ia matua whaasala ina. A o lea ua toe ai oi atu i tangata o le kalesia, ina ia lofangia i la tau nei. A wane i toe whaia i ai ni whaasalanga, ia wha mawhanawhana, matatalo ina ia wha mangalo ina.
Ai sea ua ngani ai whapea le apostolo ai o tangata lava nei sa sili o na whatinga. Ia te ia malana tala inga. Tangata sa le whaingo fia ai lana ngā luenga tala i le kalesia. O loo ai oi atu le apostolo i le kalesia ina ia whaali mai ni fua. O lo latou whaatua i le tua. E ala i le whaatinoina o lo latou alofa i le nganga o le whaamangalo. E mausali ma maopopo ma tupu se kalesia pe a maua uma le nganga o le whaamangalo ai. O a wala ia whaale atua. O le whaamangalonga foi e mai le atua. O lona winga e le tala whea ngai lo tātou wole atu i le atua ina ia whaamangalo ina tātou wangasala. Pe a whai tātou te le mawhai o na tatalo ina ia whaamangalo ina isi tangata. O le nganga mawalunga o le apostolo Samoa o le whaamangalo ina whaale atua e le aiso na tua oi. Pe o le ale onga ma le matui o ti ngā mai tangata leanga e tu mau pea lava le nganga whaamangalo atu. O le isi foi lea whailonga e iloa ai le wheso tai atu o le tangata i le atua. O le whaamangalo atu o le isi i le isi tangata. O le whaamangalo lava ia e wheso tai ma mea e le lei. Wa e whaingo fie lava o na whaamangalo pe a le matu ia tele se leanga. Ai a onga loa ma te le se. O na sola vave lava lea o le loto whaamangalo. O winga whaale nā tura ia o le tangata ua fia tau i masui. O le whaamao ninga foi lea. O le whaamaangalonga. E le se mea mai le tangata. Ai mai le atua. O le nganga tā ua lea o lo tautala iei le apostolo o Paulo. Mai mawhai foi o na tātou whapeane. O lea foi le langona sai tau lea o Iosefa. O le tala lama mai mawhai o na tātou whaupuina. O leanga ina o Iosefa e o na uso. O na uso na tau mawhai e fasioti i ante ia. Na lafo i le lua mai una whaatau ato e whai mapolonga o Aikupito. O lona saulotonga malana a ia tatau ua nono tia. Ona o lea ua tuli e sea malona ainga. Le mafutanga e maua ai le whaasoa ai ma le whelango mai. Le tau lea ua le ai se toa file e mu. Ua avea mapolonga nisi tangata. Ua ola i se o langa maua lalo ma le indusia. Le o langa e maua ai le whaamaina ma le whaalumaina. E ui ai le matui mati ngā o le o langa na o iai. Pei tai na matua silia le loloto lo na alofa i o na uso. Le alofa e mawhai ai o na ngalo neti ngā. A o le alofa foi o lo au tu whaatasi ma lo na loto whaamangalo. Le tau lea na tau i aile sa vali a o na uso mo so ani. Ai na te le itali tuali maina. E uia ina ia i loa leanga ina o ia. Lo na loto whaamangalo na ngalo ai ti ngā. Na leilo ai le whaalumaina ma le whaamaina. O na ua whaali le alofa whaamangalo siri ese o le atua. Le a inga sa vai ai, ma loto ai. Au le nei ua whaalia le alofa whaamangalo le atua e ala ia Iosefa.
Ua mawhai ai o na toe au mai alo na ainga mai le tūlanga maua lalo na iai e avea ma se ainga wha e aina. Le ainga o lo ua wha awawina le ngafa o Israel. O la Iosefa e wha mawhanwhana atua i o na uso le nei, aua ne iti ngā o tau pe whai mameleanga i o tau manatu. Ina o tau whaatau mai i a te au i le mea nei. Ua awina mai au e le tua e mua i a te o tau. O upu whala e au, e whaali ai le alofa la vea i o le tua i a te ia. Ai maise o na uso. Ina ua ia langona le lotu whamangalo. Vai mai a o onga Yesu i lona au so. Ia alo lo fatu i o fai o tou ma o lantou fili. Ia anga lele i atu i ita mai i ante o tou. Ia o tou whamanuia atu fo i o fetu mai i ante o tou. Ia o tou tatalo foi mo tua i fua mai i ante o tou. O onga umaia le ali o Yesu e whaavae i le loto whamangalo. O awala ia wha Yesu e tau nu wai le whae aina. Ma mautinoa e i wai le manu mano. E fōlinga o awala e to ilalo. Ma ino sia peitai o ala ia wha Yesu e tinei ai le loto wha sausili ma le wha maualunga. Whaafonga anga Samoa i le nei afiafi. O le whiau fo i lea mo i tātou uma. E wawe tele lo tātou fia whamangalo atu i nei mea iti. E tutupu i le soifua ma le ola. Ai amatu ia loa se le anga ua whaia i le isi uso. O na sola loa leo lo tātou wanganga fia whamangalo. O le ale tua i ngā whamangalo atu e iai oe mao. O le ale tua i ngā whamangalo atu o iai o tātou tangata. A tau i masui mai, pe mui mai, maanga le anga mai. Whamangalo atu pea iai. Amu ia se atunu e fusia i le loto whamangalo. Amu ia se nuu o se mafutanga e maua le loto whamangalo. Amu ia se ainga o le tamaa i le tina. O le tina fo i le tamaa e fusia le anganga o le whamangalo ai. Amu ia fo i se kalesia e wha tāuaina le whamangalo atu. Le anganga lea na wha tāuaina e Paulo. O lea fo i le langona mwhaanga i tia ai o sefa. Awa e Maaopopo masolo le le iai se mafutanga. Ua fia ni ainga ua male pelepe ona ua le ai se loto whamangalo ai. E o lava i whainga nuu ma whaala potopotonga, a ea whainga malo. Ua le mapu ma le maua se file mu i lunga o ala so ta inga te le vavave i nei o na po. I upu so o na lafo e tau whaaleanga ai le isi le tasi. Ua whainga tā o na maua se loto whamangalo. Samoa, se alea ngā o lau tatalo ma lau tatalo i le atua, ina ia whamangalo a tātou wangasala. Ai e leo mawhai o na tātou whamangalo atu isi o tātou uso a tangata. Ua au mai e Yesu le tai au fōu ma le amatanga fōu mo tātou uma. E ui ia i le matui mati ngā o puapua ngā na whaia i le lalolangi o tangata. Ai whai mai upo o lana tālo. Le atu wae. Ia e whamangalo atu ia te i lato. Ua lato le iloa le mea ua lato whaia. Tasi lea tā ua o lo wala awina. Ma lo wala awina i tiu te mawhaiva o ngā lulu ai. Tā ua le tatalo mo le whamangalo ina. Ia manu ia tele lo tātou atunu u Samoa. O le a tātou pese i le pese se lau lua sifuru ma le fitu. Se lau lua sifuru ma le fitu le vi inga o le atua.
tātou tāsanga, tālo le whaafitai, tālo le whaatoisenga, whaaleo tātou manao I le atua. Se o tātou wifo, matatalo I le atua. Le atua mamanai, le atua sili ese lava la uafio. Ua tala mai le langi lo mamalu ma lo sili ese le ali ie. Ua whaalia fo I le vani monimo le mamana o au ngā luenga pa ia. Ua nganga ifo le la I lona tau afiafi. Ua mapu mai fo I lo watunu I whiau mga luenga o le nei aso. I lava o nisi o lea whatoa amata la tō ngā luenga. I le nei vaenga o le aso. Ai vi ia ma whaafitaia oe le ali ie. Ua uli ma sao mauli foi. Fuafuanga ma lava singa. Ma mea uma sa ta ape ai lo watunu. Tiu te ma whaiva o ngā luenga I masani ai I aso taitasi. Ma lo whaafitai I lau pule whaasoifua. Lo mawalunga I pēr le auina o le masina. I sio mātou watunu pēle e afua mai I ona taitai. E o lava I taitai o le kalesia o whaalapo tonga ma sosaiete. Vi ia oe le atua lo mātou tama. O lo ngā solonga le lei ma manuia mea uma ona o lo whatasi mai. Mātou whaafitai le ali ia I au whamanuianga o lo to ia aisi o mātou watunu o Samoa. Whaafitai fo I whamanuianga e tele o lo maua e o tangata anu o lo salalau I so si tafa o le lalolangi. Vi ia foi ma whaawhitaia la uafia I le whaunga ina o tāleni ma ngawaa ese. Ua e fua ina I o tangata. Le ai lava se ngā luenga e whaatau waa I la uafia o le ali ie. A o le whaia ma le wha maoni. Ma tu ato toa iai lo mātou malosi. O le mea sili lea o na whantaa waina. Mātou whaawhitai lo mātou tamaa. Le nei vaenga o le tausanga ua mātou savalia. O tala mea whaasolo pēr la mātou whaulanga whaawau. Ua mātou tatalo le ali ie vi ia ma whaawhitaia oe lo mātou tama. Ua o lo walofa e tu mau pēr lava I lunga ia I mātou. Whaawhitai o lo manuia si o mātou atunu pele o Samoa. O lo manuia foi o tangata anu, o lo ai tau malele, o lo au mau I atunu I fafo, I atunu e mamao. E o I lava ina mātou no nofo inu ese, a e susu e lava le whaamalama ma tepa I o mātou lau whanua ma o mātou lau ele. Si o mātou atunu pele o Samoa, o lo mātou tofi lea mai lau fio. Whaafetai lava le atua lo mātou tama. O lo manuia mea uma mai a fua mai lava ie o whai mataitai. Ia e maise o matanga luenga ese o le malo. Ia e tainane foi o lau au whai ngā luenga ngā lulue I lau tala lelei. Mātou vi ia ma whaafetaia oe le atua lo mātou tama I manuia e tele. O lo e whaasafua mai mo I mātou. O le whaafetai sili lava, o Yesu Keriso lo mātou wali I ma lo mātou whaola. Le ngālue ngā lofa na ia whaia, wa afua ai o na maua le loto whaamangalo, a wa o ia lava sa tai matali, I le whaamangaloina o anga sala o le lalolangi, e ui na le sala o ia. Ai vi ia la ua fio lo mātou tamaa, I lona anga I antu I le sa tauro. O na puapua ngā, ma o na ti ngā, o na wha lava lava, na o ana wha malingi ina lona toto. Na o fo I le maliu ma le oti, le tūnga mau.
e le i muta ai ina, ai na toe tu manu malo mai o ia. Ia tu mau atu pea i la uafio le vi inga o le wha manu ma le pule au au, mea umalava, nei e o i le wha mawau. Pa ngā lava lea lea li ie, e la ngona alo mātou māsiasi i o luma. A wā o i mātou o tangata a ngasala pea. O le alava, sa mātou au o nanga, e tau tua ai lau fe au ma lau ngā luenga. A wasili musa fo i mātou, o na le ato toa la mātou au o nanga i lau fio. Ua mātou whaatala le ma whaapala pala. Ua mātou solo muli ngō fia i whita ma whaingata o lau fe au ma lau ngā luenga. A ua mātou te talo lava ma le loto wha maua lalo le ali ie. Wa o le a lava le tautai māta pala pala e le atoa ai a ilo na wa. Ai wha pale pale maia lo walofa tu noa. E māngalo ai o mātou sese ma o mātou leanga. Wha sifo fo i o luma le ali ie wha māngalo si o mātou atunu pele o Samoa. E a fua mai i o na taitai. Taitai o le malo, taitai o le kalesia, taitai o whaalapo tonga masosaiete SS. Mātou tatalo i a vea pea le totu tāua oi ke risolo mātou wali whaola. Mā ngalo ai a mātou wang sala umalawa. Whamanuia mai la ua fio, si o mātou atunu o Samoa, a o alo atu i malo longa o le nei foi po, wa mamalu mai. O nisi foi o loo fea ngai matiu te mawhaiva. Foa ia i lātou le mātaala. Foa i fo ia i lātou le onsai. O le ola tawivi. Mai se ina ia. Whaia mea uma ma le wha maoni. E vi ia ai la uafio le atua lo mātou te maa. Wha manuia fo i le ala leo le whakasa TV. O le ngā luenga whai pea e longo puia li i ai lau tala le lei. O ai tuli manu e fia o le lalolangi. Lau tala le lei le ali ie. O la mātou tatalo, lo mātou tamā. Ia au tala mea wha solo le nei vai aso i ona fuafuanga ma lava singa. Ia mua au mamuli awina pe i mātou. I lo wanga le lei le ali ie. O nisia o a mātou tatalo. Whaatasi ai ma tatalo leo le tangata lava i e whaia e pea lo fina ngalo. Ai aua lava o mātou loto. Tu mau mai lunga ia i mātou le manuia o le file mu o la uafio le atua lo mātou tama. Le alofa siri eso Yesu ke riso lo mātou wali whaola. Ma le mafutanga whai pea ma lo lava nganga pa ia e le ngata o le nei afiafi a o aso umalava. Nei se ia o le wha vavau, e wha vavau lava. Amen.